Mae'r Adroddiad Thematig yn ystyried sut mae lleoliadau nas cynhelir, ysgolion cynradd, uwchradd a phob oed yn gweithredu agweddau o'r diwygiadau anghenion dysgu Ychwanegol. Mae hefyd yn ystyried pa mor dda mae awdurdodau lleol wedi cefnogi'r lleoliadau hyn. Mae'n hadroddiad yn ystyried llwyddiannau a heriau wrth bennu darpariaeth addas a chynhwysol i ddisgyblion ADYTA. Rydyn ni'n tynnu sylw at yn adroddiad at arfer effeithiol o ran datblygu strategaethau arweinyddiaeth ac ystafell ddosbarth i gefnogi pob disgybl, a rydyn ni'n rhoi ystyriaeth i wella cefnogaeth cyfrwng Cymraeg hefyd. Rydyn ni'n gwneud hyn drwy gyfrwng yr adroddiad ysgrifenedig a thrwy gyfrwng clipiau o arfer dda. Rydyn ni hefyd yn ystyried rôl y Cydlynydd ADYTA, ac am y tro cyntaf rydym yn gwerthuso effaith rôl swyddog arweiniol ADYTA y blynyddoedd cynnar. Mae ein canfyddiadau yn dangos lle mae diwygio ADYTA wedi weithredu'n llwyddiannus bod llawer o ddisgyblion yn gwneud cynnydd addas o'i mannau cychwyn. Fodd bynnag, nid yw gweithredu diwygio ADYTA yn gyson, ac o ganlyniad, nid yw'r gefnogaeth bob amser yn ddigon da i ateb gofynion disgyblion ADYTA.